Gościmy dzisiaj, można powiedzieć, legendę polskiej muzyki bluesowej, jazzowej. Otóż jest z nami Józef Skrzek. Dzisiejszy koncert Józefa Skrzeka jest My Music for Peace, czyli moja muzyka dla pokoju. A jak zwykle we wtorki w piwnicy artystycznej odbywają się spotkania muzyków, którzy jazzują, bluesują, rock'n'rollują czasami pod nazwą Jam Session.
pieśnią wołam Panie. Do Ciebie dzisiaj krzyczę w głos. Daj mi raz jeszcze od początku iść. Daj mi szansę jeszcze raz. Wystarczy, abyś skinął ręką. Wystarczy jedna twoja myśl, a zacznę życie z tobą.